Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui mei thaylana palou pi tuang e. Luk kabamv 1 karian 26 khou rui 38. Elizabeth kapumc nritmei charukmei bu khou Ravguangc rui baanchara Gabriel ta Galili tuang Nazaret kawmei kaidai khou David kaikhwangmei kazanc Joseph kawmei pu kham, kazanc Meri kawmei liuchang akhat daeng khou ndiu guang khwan the. Baanchara tei kadaeng khou guangna, He riu e, zauzian rui padikmeipui, Poubauhmei rui nang ta bamduanglou the, twna sa the. Mi kumna saloumei khou tei kamei kalung mpeyna katuak the. Khatni mi kumna sa bammei hei akumhmei tuang nai tina cho twna kamei kakhan the. Khoutei baanchara tei rui kakhou sa the, Pingriu Meri, Ravguangc rui nang ta zaucnzianlou the. Zauclo, nang pumc nritmei, nritna mpouh ganv khat puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu puanc kaw puni. Kamei hei dai puni, kumna kata kauhlingmei na mpouh kaw puni. Khatni Poubauhmei Ravguangc rui kapu David guangc bam paeng kakhang tii puni. Kumna kamei Jakob kai khou tingsaeng guangc tu bam puni. Kaguangcdih kanganv nai dat lak khe. Khoutei Meri rui baanchara khou tei, Akumhna ai apumc nrit nina cho, ai twna di he, twna mundaw the. Khoutei mundawna baanchara tei rui kakhou sa the, Bumaengh Nthanmei nang khou kailou puni, kumna kauhliangmeipu tuang pumtan nang ruh khou sunglou puni. Mi zaeng rui puanc nimei nthanmei na ti hei Ravguangc na mpouh kaw puni. Zauclo, nang nei Elizabeth tei kamei karahpei kai pwkhou kapumc nritna mpouh phungc bam the. Na kampei twna kaw bammeipui tei kapumc nritmei bu charuk tang the. Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge. Khoutei Meri rui sa the, Zauclo, ai hei Poubauhmei bangcpui e, nang latkaeng theilana khou panmei sw diu tho. Khoutei kauh baanchara tei kakhou rui ta pat dat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Aniu sangaymeipui Meri hei Ravguangc zauzian rui padikmeipui e twmei tei aniu thay e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu rui nang kinglou kan e. Baanchara Gabriel tei hei Ravguangc rui ndiu kaimei guan khou hei kamei ruina Meri khou sa kan e, He riu e, zauzian rui padikmeipui, Ravguangc rui nang ta nduanglou the, twna sa e. Kamei hei zauzian naimeipui e, meic kin meic kin ruina sangaymeipui twna kawmeipui the. Kum khwan sini kamei hei niamh liangmeipui e. Ravguangc ruina Meri khou hei maansei nunc ta gulou khang twmei tuang kachaeng tei phu tow the. Tabui cho tiki karam lwm khou ruina, khatni karam lungniamhmei khou tu ruina, Ravguangc tuang raengc kaguay khou kamei ruina tiilou the. Tabui cho tiki Ravguangc khang thu ngam mak tuang khat sini mak ge. Ravguangc khang thu ngam tu rana de, kum twna Ravguangc tei hei changkuam khang kamei ruina kapanty kaguayna naimei kaguay tei nang la akaeng theilayna akhou panmei sw diu twmei latkaeng khou tu ruina ramh kaguayna Ravguangc tuang plan khou, Ravguangc tuang design khou, Ravguangc rui kasiamhloumei kaguay khou tei kaguayna tiipatlou kan tuang the. Heikum twna kamei hei sangaymeipui e. Heikumna kamei hei Ravguangc tuang raengc, ntheilou bammei tuang raengc kaguayna khou tei, meic nunc ta gulou nimei tuang raengc khou tei kamei tiipat kan the. Heikum bi zaeng khou ruina aniu ni Meri rui lungcguang kanmei tuang chaeng kamv khou tei, khatni kamei ruina lungcguang kanmei tuang kagunc kaga khou tei aniu ni leiluai khang nai e. Samei kiu thu Bible khou ni mpeyna aniu ruina ariu e. Abraham ruina kakai kasamh ta, kakandih ta, kakai riangruai ta gatlouna Ravguangc rui kawmei kandih thangc tei, meic howmei thay makmei ram tei ta kang kumna, heikum tina katei hei Father of Faith lwmmeipu twna ni sa e. Mi na ram makmei Moses ta ni kapouc tuang lauziu, Jethro tuang lauziu gan ta bammei ganv khou, meic buang sw makmei thingphuang khou twna kata kawna, Egyptmei bangc khou bammei Israelmei guay tei hei lapat tho, titat pat tho twna samei ganv khou hei, kamei rui lwmna Moses rui ni taanc kan e. Ruth rui ni Moab khou hei kamei Kemos ta kalumna bammeipui de, amu pei de twmei kum bam khwan sini, Jewsmei khou milouna akhatni kaganv thei kan sini, kanei Naomi thei lay tat guang khwan e. Bethlehem khou guangmei ganv khou hei, nang Ravguangc tei Ravguangc di the, nang maansei tei maansei di the, nang tat bi bang khou thei kata ni twna kamei lwmmei le kazauhna guang e. Hei na ramh makmei baih baihmei kumna kamei rui kahaw kahawmei bam khou tu ruina ganv key lana Ravguangc tuang plan khou, Ravguangc tuang raeng khou tei tat kan e. Heikumna aniu maansei kaguayna ta ni, aniu kahaw bammei khou tu ruina ganv key lana tat khang, ntam pat lana Ravguangc rui kauloumei tuang raeng khou tei tat khang aniu ta kaw pi tuang e. Nuanc simei, gay makmeipu khou tu ruina ntam pat lana Ravguangc tuang raeng khou nthanmei tuang panty khou tat khang aniu ta ni kaw pui tuang the. Christmas hei na the. Christmas hei kaganv na the, kumna khwan sini aniu lung khou simei gay makmei tuang ruina kagiat kasiatna bammei thei, Ringhpouc ruina aniu tei sei kabai e. Ravguangc rui chwnmei khou taan o, Ravguangc rui ningmei khou tei taan o, kum di thei Ravguangc khou thu ngam mak tuang kasina mak ge, nang khou miracle mpeyna talou puni e. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc rui chwnmei khou taanv khang ti thei, aniu pui Meri rui taanv kanmei tei kumna aniu ni taanv khang sei hei, aniu pui Meri khou kalum khalou khang, aniu khang rui twna kalum khalou khang kakhou nai khou, tabui cho tiki Ravguangc khang thu khat sini ngam mak tuang mak ge. Kinglou bammei kaguay khou aniu pui Meri rui huayney khalouna Christmas hei ngai swna ngai khang, khatni Jisu Khrista ta laatow changmei maansei sw diu khang aniu sei hei huayney di khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.